We are the haumāna of Ka Waihona Ka Naʻauao, and we actually call ourselves Na Elele Mele. We thought that had a beautiful ring. Uh, but we are the messengers of song, and from our kula, we create messengers of the kaiaulu uh, that go into our communities and eventually become the future ohana of this community of Nanakuli. So, eia makou, na elele mele, the messengers of song. Uh, we honored our school and our place that we come from with Oli and Mele for that school. But now we'd like to take some time and honor this kaiaulu and the area that embraces us known as Nanakuli. So, eia mai ke mele, a mele in honor of uh, Prince Jonah Kuhio Kalanianaole.